mañakusun kay tayta Inti qhapaq ñanman churawananchispaq llank'ayninchispi ayllunchis ukhupi entero teqsimuyupi. Kay qhapaq raymi diciembre killapi solsticio de verano nisqanchispin pachakuyaq ayllumasinchis-kunan Usnumuju Tamburco llaqtapi tayta intinchisman, apunchiskunaman, mama pachanchisman sumaqta haywayukunku. Paykunan kashanku yachachiq masinchiskuna, kay Apurimaq yachaywasikunapi yachachiqkuna, hinallataq Ugel Abancay umalliqkuna, Unamba Suntur wasipi, La Salle hatun yachaywasipi hamawtakuna. Kaqtan ñuqaykupas kutimushayku. Wawaykikunaqa manaraqmi chinkarikuchu. Aswanmi allimanta hina, ay Pachamama kaqmanta ñuqayku wawaykikuna kay llaqtanchiskunata kutiyachikapuna kanqa, makinchispi kaqmanta kananpaq. Wata hamuqyá allin wata kachun llapallanchispaq yachachiq masiykuna, amawta masiykuna. Sumaqta kancharimuway, kallpachamuway, sumaqta purinapaq. Pachamamanchisman, apunchiskunaman alcanzu haywakuytaqa ñan unay watañan ruwakushanku. Hinallataq Apurimaq suyupiqa kawsayninchisman iñiqkunaqa ashkañan kashanku. Qampa sutikipi allin kawsayman aypanaykupaq Tayta Inti. Kawsaq runa hina amana ch'aruykunapi tiyanapaq. Mama Qocha, Usnumuqu Pachamama, qankunatan añay niykiku kunan wata sumaqta puririsqaykumanta, aylluykun wiñarichanña qankunaq munayniykiswan. Kay haywakuywanqa hamawtakunaqa niwashanchis, manan chinkanchisraqchu, kashanchisraqmi, kawsashanchisraqmi nispanku. Hinallataq Pachamamanchistaqa manan qunqanchismanchu, imaynan Pachamamanchis, apunchiskunapas uywakuwanchis, saynallataq nuqanchispas qhawarinanchis, yuyarinanchis. Tamburco Micaela Bastidas llaqtamantapacha, Abancay sunqunmantapacha, qankunapaq panichay Marisol, wawqey Landeo, kay napayniykuta apachimuykiku. Kay Apurimaq suyumanta, Abancay sunqunmantapacha, kay Usnumuqumanta, Marisol Mena, Clodomiro Landeo, kay TV Perú nisqanpi puririchisan kay programa Ñuqanchis. Chaytan ñapaykuni, kallpatan kay Apurimaq suyumantapacha churarimuykiku. Apurimaq suyumantapacha, kay Usnumuqu Pachamamamanta, Perú suyuntinpi tiyaq wayqipananchiskunata Apurimaq runaq sutinpi napayakamuyku. Wamaqninpi napayukuni llapallan Perú suyupi ayllunchiskunata. Ichaqa TV Perúpi runa simipi paskarimuqta llapallan ayllukunapa sunquman chayachiqta, siminkunawan chayachiqta, Marisol Mena, La Salle Sunturwasipi qispiq panay, kay ñanpin puririchkanchis, wawqi Landeo. Ichaqa qankunapa sutikispi, kay huñunakuypi kunallan, kay Usnumuqupi, Abancay ayllunchispi puririmuchkanchis, puririmuchkayku, Pachamamanchis-rayku, ñuqanchis-rayku, ayllunchisrayku. Apurimaq suyumantapacha, qankunapaq hatun marq'ariyta aparichimuykiku. Ugel Abancay llaqtamanta, kamachiq kay hatun wasinchismanta pacha, sumaqta kay runasiminchista puririchisun, sumaqta kay runasiminchista kallpachasun. Apunchiskunata, Pachamamanchista, Tayta Intitayá mañarikuni allin kawsayta llapallan ayllunchiskunaman quykuwananchispaq. Llank'ayninchis qispichun kay Apurimaq suyupi, Perú suyumanpas allinta kallpachakusun kay llaqtanchiskunamantapacha. Hinallataq allin kawsay chayamuchun kay musuq wata hamuqpipas, huk nisqalla puririsun, ama awqanakuspa, ama chiqninakuspa. Allinta sunquchakusun kay kawsayninchiswan, rimayninchiswan, rimayninchis qhapaq simi. Allin ñanta tarisun Tayta Intipaq k'anchayninwan.